Emva kokuba liziko lemfundo belisematheni kunyaka ophelileyo kulandela imingeni emininzi efana nokungakhuseleki kwabafundi kwiindawo zabo zokuhlala ezingaphakathi nangaphandle kweli ziko. Abasebenzi abaqeshelwe ukukhusela kweli ziko nabo babekhalaza ngokungabi nazixhobo zokuzikhusela. Eli ziko libiza indibano noonondaba. Kugoku nje le yunivesithi ithi ichithe malunga nezigidi ezingama-R20 kubuchwepheshe ukuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi nabasebenzi kwiikhampasi zaseGqeberha kwakunye naseGeorge. Of limited accommodation on campus, criminals target our students. Our students are being targeted by criminals, which is why we have called on the city, working with us, to deploy cameras, probably right across the city center, as well as in Summerstrand, Humewood, and the beachfront. And then share those cameras. Umfundi osele nemfundo nomsilo ongafunanga ukuvela kumabonakude uthi azihoywanga indawo abahlala kuzo abafundi abaneziqu zemfundo kule yunivesithi. Ohlala asinabo i-washing machines, irenti yenyuka, ibhasari zethu azinyusi imali, but irenti yenyuka and there's no change. Like oko unyaka wonke siyacikika siyazama soneka engcini. Imagine engathi sihlala andiyazi phi. And mind you, we're living in an area whereby it's a nature reserve, so wonekile nansi inyoka iyadlula nansi inkawu. So asonwabanga as postgrad students, to be quite honest. Abanye bakhalazile ngefridge ezingasebenziyo baphethe unyaka wonke bengenazi fridges zingasebenziyo. Nangoku akho movement yobana indaba yobana kuzawulungiswa ntoni apha kwindawo esihlala kuzo as postgrad students. No, we have never even met our residence manager. Nanjengoko izifundo kweli ziko zaqala ngomhla we-9 kule nyanga, abafundi bebagala lokuqala sele beqalile ukuziqhelanisa nekhampasi. Omnye umfundi nosuke eRhawutini noza kufunda izifundo ze-computer science uthi eyona nto emtsale umdla kule yunivesithi kukugxininiswa kobuntu. Why I chose NMU was because of the set of values that they have, which are integrity and the most important one, which is Ubuntu. Yeah. Usekela Nqonyela wale yunivesithi uNjingalwazi Sibongile Mthwa uthe liziko likulungele ngokupheleleyo ukuqala unyaka wokufunda ka-2026. I can say this, that overall the university is operationally ready for 2026 academic year, while we remain mindful of broader systemic pressures facing our higher education sector in South Africa. Our focus remains on student success, student safety, and institutional stability. We are very focused on this. So thank you very much. Ngomhla wokuqala kwinyanga kaTshazimpuzi, uGqirha Naledi Pandor uza kubexhozula imikhala njengenqonyela yale yunivesithi. uPandor uza kungena ezihlangwini zikaGqirha Geraldine Fraser Moleketi. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki eGqeberha.